ኦኬ አድማጮቻችን ተመልካቾቻችን በዛሬው ዕለት ለዚህ ቪዲዮ ሊያነሳሳኝ የቻለውን ርዕስ ጠቅስላችሁ ፈልጋለሁ። በመጀመሪያ ደረጃ ርዕሱ ኢትዮጵያ ለሽያጭ አትሆንም የሚል ነው። ኢትዮጵያ not for sale የሚል በሚል ታይትል ነው የወጣው እና ይህን ቪዲዮ እንዳነሳ ካነሳሱኝ ምክንያቶች አንዱ በአሁኑ ጊዜ የኢትዮጵያን የወደፊት ዕጣ ፈንታ በተመለከተ በተለይ በሳይበሩ ዓለም ውስጥ ያሉትን ሀት የሆኑ ውይይቶች ወይም የውይይቶችን አቅጣጫ ወዴት እያመሩ እንዳሉና ከዛ ጋር ተያይዘው ያሉት ሁኔታዎችን ለማድረስ ነውና አንደኛው ምክንያት በእርግጥ ካነሳሱኝ አንደኛው ምክንያት ምንድነው? በተለይ ዲሞክራሲን እናመጣለን ፍትህን እናመጣ ነው የተነሳ ነው ከሚሉ አካሎችና ወገኖቻችን መካከል ውይይቶቹ ላይ ነፃ የሆነ አስተያየት የመስጠት እድል በብዙ እኔን የመሰለ ተመሳሳይ የሆነ ሀሳብ ባላቸው ሰዎች ላይ የሚደረጉትን ሳንክሽኖች በማየት ለዛ እድሜ ለኢንተርኔት ዘመን በአሁኑ ጊዜ ማናቸውም ሰው ሀሳቡን ለፈለገው ለላርጅ ኦዲየንስ ማድረስ ምንም ሊቆጥበው እንደማይችል ለማሳየትም በዚያው ደግሞ እኔ ሼር ማድረጋቸውን ሀሳቦች ከናንተ ከወገኖቻችን ጋር ለመካፈል ነው ማለት ነው። እና በዚህ ፕሬዘንቴሽን ውስጥ ምንድነው የሚኖረን ፕሮክሲ ዋር ማለት ምን ማለት እንደሆነ በተለይ የሰርድ ወርልድ ካንትሪስ ፕሮክሲ ዋር ምንን እንደሚመስል ከዚያም ወደ ዋናው የውይይታችን ሀሳብ ወደ ሆነው በአሁኑ ጊዜ ያሉ አክተሮችን በዚህ ፖቴንሻሊ በሚነሱ የፕሮክሲ ዋሮች ላይ ያሉትን ሜን አክተርስ የጦርነቱ ፖቴንሻሊ ተዋናይ ሊሆኑ ይችላሉ የምንላቸውን ግሩፖች እና ዓላማቸውን ግባቸውን ፌስ ቫልዩ የሚሉት አለ ፌስ ቫልዩን እና ከዛ ቀጥሎ ደግሞ ያሉትን ሁኔታዎች ነው የምናቀርበው ማለት ነው። እና እንደሚታወቀው በቅርቡ የአርበኞች ግንባር ወይም የአርበኞች ግንባር መሪ ዋና ጸሐፊ ናቸው የተባሉት አንዳርጋቸው የመን ሀገር ላይ የመን መንግስት አብደክ ተደርገው ኢትዮጵያ መንግስት አሳልፈው ሰጥተዋቸዋል። ከዚህም የተነሳ የብሪቲሽ ፓርላማ አባሎች ወደ ኢትዮጵያ ለመሄድ አስበው ጉዟቸው መሰረዙን ከዚህም ደግሞ ባሻገር የእሳት ጋዜጠኞች ሄደው የኤርትራው መሪ ኢሳያስ አፈወርቅን ኢንተርቪው ማድረጋቸው እና እነኚህ ውይይቶች ነበሩ እየተካሄዱ ያሉት ወይም እነኚህ ዜናዎች ነበሩ በሳይበሩ ዓለም ላይ እየተሰራጩ ያሉት እና እንግዲህ to be a part of conversation ነው ማለት ነው። እንዴት ነው እያንዳንዱ ሰው የሚወስድበት ቴክ እንዴት ነው ሰው የሰው አመለካከት ሰዎች እንዴት ነው እነዚህ ነገሮች የሚገነዘቡት ከኢትዮጵያስ የዕጣ ፈንታ ጋር እንዴት ነው የሚያያይዙት እና እኛም እንግዲህ ያው ፓርት እስከሆን ድረስ በእነኛ ሁኔታዎች ላይ እንወያያለን ማለት ነው።
የኤርትራና የኢትዮጵያን ግንኙነት በተመለከተ ረጅም ታሪክ ያለው ነው። ለዛም ጥሩ የተዘጋጀ አንድ የውይይት ስክሪፕት አለ። እሱን እናነባለን እና በተለይ ነፃ ተብሎ ወይም ነፃ መሆን አለባቸው የሚባሉ ሚዲያዎች ላይ ደግሞ ያሉትን ተጽዕኖዎች በተለይ በአንድ ሀገር ባለስልጣኖች ኢንቮልቭ እስኪያደርጉበት ድረስ ማለት ነው። በእርግጥ አንዳንድ ነገሮችን ዲስክሎዝ ማድረግ ባይፈለግም ትላልቅ ባለስልጣኖች ሁሉ ኢንፍሉዌንስ የሚያደርጉበት ደረጃ ላይ የደረሰበት አባባሌ ምንድነው? በሌጋሊ ፓወር ላይ ያሉ ሰዎች ማለት ነው። እናም ሻዕቢያ ጠላት ነው አይደለም፣ ቲፒኤልኤፍ ነው ዋናው ጠላታችን አይደለም፣ ሰውን ሶ ፎርስ እነዚህ እንዴት ነው ኃይል ከዚያ መጥቶ እነዚህ ብዙ አይነት ውይይቶች አሉ። እነኛ ሁሉ ነው አድሬስ የምናደርገው። ሰው ለዚህ መንደርደሪያ የሚሆን ሀሳብ ለማምጣት የመጀመሪያው የውይይታችን መግቢያ እንዲሆነን በኤርትራና በኢትዮጵያ በኩል ያሉትን ታሪካዊ ግንኙነቶች ለማምጣት እንሞክራለን ማለት ነው። ኦኬ እና እዚህ ጋር የምናቀርበው ምንድን ነው? If one wants to understand today's relationship of these two countries, one has to look back at least to 1890. In this year, what is known as Ertrea today became an Italian colony. In fact, it became the center of the Italian empire in Africa when this happened. The difference and problems began to grow between the two nations. When the Italians took Ertrea, they also took the Ethiopian access to the sea. The sea route was the main access to manage in and export. It was a kind of trade basis. Nowadays, Ethiopia has to arrange itself with Djibouti, what means high losses by paying taxes to get their products to arrange itself with Djibouti. Okay, but that was not the only problem which the Italian colonies created. Put it this way, it's more to address. Okay. Which are the Italian colonies? Okay. Nowadays, Ethiopia has to arrange itself with Djibouti, what means high losses by paying taxes to get their products to the sea. But that was not the only problem which the Italian colonialism created. The Italians divided the Tigrayans. ሁለቱ ወንድማማቾችን ሁሉ ነው ዲቫይድ ያደረገቻቸው። The main people, about 40% of Eritrea are Tigrayans. On the other side of the border is the province of Tigray. Due to that division, the Tigrayans lost influences on the political life. This problem is extremely important because today it is the influence on the political life. Okay, this problem is extremely important because today it is the restructured TPLF from Tigray that governs Ethiopia and the EPLF, which is also a party from the Tigrayans governs Eritrea. One could imagine a very harmonic relationship between these two governments. We have the same roots, and if you look closer at the two parties, we'll find out that they also have fought together side by side to achieve their power, but the imagination of this peaceful coexistence is not combinable with today's reality. But we can look at this issue later on.
In these first decades of the Italian colonialization, the nations between the two countries was dominated by cooperation. This lasted about 45 years. In 1935, the Italian army, which exited of Eritrean soldiers, occupied territories in Ethiopia and tried to colonize Ethiopia. But in 1941, the Ethiopians defeated the Italians. With that loss, the Italian empire in Africa broke down. Before their invasion, there were 3 treaties on the demarcation on their border. Whether these treaties should have any value in modern times or not, it was debated heavily by the today's governments. The Ethiopian government claims that with the occupation of the Italians, the treaty has no longer value, since the Italians broke their promise. The Eritrean governments, on the other side, used this loophole to start a conflict that escalated into a massive war. There are many different maps available where the border has gone more to the south and where it moved further to Eritrea. Eritrea wanted to rely on the map of the Italians. One must be aware of the impact of the Italian colonialism on the relationship between the two countries. The Italians split what used to be brothers. They built up differences between them, and then they sent the Eritrean brothers against the Ethiopian brothers. What has been created by the Italian period are the differences between the two countries. Of course, there had been also differences between them before the Italians arrived, but the colonization of the Eritrea put the differences between them onto extremely higher level. Throughout Eritrea can be heard that Eritrea is the better Ethiopia. Of course, the colonization had made what some might call improvements. A small working class has been built up and administration has been more built up. This led to a kind of Eritrean identity, which the post-Italian government under the EPLF wanted to widen. One reaction to this is that a feeling in Ethiopia was established that the Eritreans rejected them. In one conclusion, the Italian colonialism divided the two brothers, and this division leaves many traces. በጣም ኤምፋሳይዝ መደረግ ያለበት ፖይንት ነው። ምክንያቱም እንዴት ነው ኤምፋሳይዝ የሚደረግበት ፖይንት ምንድን ነው? ኮሎኒያሊዝም ነው ዲቫይድድ ያደረጋቸው ማለት ነው። two nations, two countries. እና ያንን ነው ዋይደን ያደረጉት። ይሄ ነበር ኤክስፔክት ማድረገው። ምንድን ነው በመሪው በኢሳያስ አፈወርቅ አዲስ ከመደረግ ካለባቸው እሾች አንዱ ይሄ ነበር። ሁለቱን ብራዘርስ ወይም ደግሞ ሁለቱ መካከል የተፈጠረውን ዲቪዥን ማን እንዳመጣው after a non-extreme period where Eritrea was kept under British administration, Eritrea was linked to Ethiopia, just like the good old days. It could have become like this, but it went toward a different direction. Others could have predicted problems, but somehow the two countries were left alone
with their problems. The Eritrean People's Liberation Front, EPLF, wanted to solve these problems. The Eritrean People's Liberation Front wanted to solve these problems. Or one could also think that they wanted to use these problems for their purpose. Anyway, they started to fight for an independent Eritrea. They were not alone. The ELF had the same aim in the northern province. The TPLF was established by the EPLF. The TPLF had the same Tigrayan roots. So it was very closely linked also, their language linked them. The TPLF was trained and supported by the EPLF. One cannot overstress their familiarity. The leaders were friends who studied together, and the people who supported them had the same social background. But the EPLF was Eritrean and the TPLF on the Ethiopian side. What they both had in common too was their aim. The struggle against the Ethiopian dictatorship. The EPLF wanted Eritrea to be independent. The TPLF wanted Tigray to become either independent or to take part in the government. On so many points, አለና ማለት ነው እዚህ ቦታ ላይ ምክንያቱም የመጀመሪያው ምንድን ነው who created who የሚለው ነው እና አድሬስ አድርገናል። ሁለተኛው ፖይንት ደግሞ beside that በኤርትራ ሳይድ ያሉት ኢንዲፔንደንት ይፈልጋሉ። በዚህ ሳይድ ደግሞ ያለው ሁለት ኦፕሽን ነበር የሚፈልጉት either to be independent or the whole nation መያዝ ነው ማለት ነው። ሁለት ስትራቴጂ ነበራቸው። Okay. The EPLF wanted Eritrea to be independent. The TPLF wanted Tigray to become either independent or to take part in the government. The TPLF supported the wish of the EPLF for an independent Eritrea. The EPLF, on the other hand, claimed that Tigray has not the historical and political right for independence. አሁን እዚህ ጋር ምንድን ነው ያ ካለው ኢሳያስ አፈወርቂ ካለው ክሌም ጋር የሚመሳሰል እንትን አለ። የኤርትራን የትግራይን ኢንዲፔንደንስ አይፈልጉም ነበር፣ ምክንያቱም ሂስቶሪካል ክሌም የላቸውም ነው የሚሉት። In the case of the EPLF, the aim for the TPLF should be a democratical Ethiopia. I think that the EPLF wanted the TPLF to govern Ethiopia also, to be sure that the Ethiopian government goes along with the line of Eritrea. So that means ከራሳቸው የስትራቴጂክ ኢንተረስት ኤርትራ ሊበሬሽን ፍረንት ሲፈልግ የነበረው ትግሪያንስ ከሌላው ፓርቲ እንዲገነጠሉ ሳይሆን ኢትዮጵያን ገቨርን እንዲያደርጉ ነው። since they are brothers, so that there will be a harmony ማለት ነው between them በሁለቱ ሀገሮች መካከል ያንን ቫሪያብል ሊቀይረው ይችላል ማለት ነው። if someone else came ከሌላው ትራይብ የመጣ ወይም ከሌላው ያንን ሴኪዩር ለማድረግ ነበር ማለት ነው። ኢትዮጵያ አስበው ሳይሆን just to make sure to stabilization የሚፈጥረው ይሄ ነው የሚል ራሽናሊቲ ነበራቸው። ይሄን ያሳየናል። ሁለተኛ ነገር ደግሞ ያህል ለምሳሌ creation of TPLF by EPLF ማለት ነው እንደነው በነገራችን ላይ አርቲክል በኢትዮጵያኖች የተዘጋጀ አይደለም፣ ስለዚህ ባዝድ አይደለም ማለት ነው። እና ምንድነው ያሳየን ምን ያህል ስትራቴጂ ሎንግ ተርም ስትራቴጂ እንትን እንዳላቸው ነው። because የመጀመሪያውን እናስታውስ እንደሆነ የመጀመሪያውን አመታት የኤርትራ ሊበሬሽን ፍሮንት ባይ ኢትሰልፍ በራሳቸው ነበር ይዋጋ የነበሩት almost ደርግ ፓወር እስከመጣበት ጊዜ ድረስ ማለት ነው 75 ድረስ ማለት ይቻላል። 15 ከ20 ዓመት ሊሆን ይችላል። በዛ ጊዜያቸው ውስጥ ይታገሩ የነበሩ ለብቻቸው ነው። ስለዚህ አሁን በፈር ዞን የሚሉት ስትራቴጂክ እንትን አለ፣ በዛ መልክ ክሬት አደረጉ ማለት ነው። they
created the second line of front line. That the Ethiopian government goes along with the line of Eritrea. If the two parties could govern the countries, it is very likely to imagine a kind of troubleless neighborhood. The two parties came to power, but a troubleless togetherness was not achieved. But first, I want to stay a bit with their struggle as mentioned. The two parties that were opposition movements in the beginning have the same roots. They presented similar ideologies. Both came out of student movements, and as it was common, the student movements in that time presented often an ideology that had something to do with Marxism. But the two movements agreed not completely with each other. The TPLF thought that the main problem of Ethiopia was the ethnical dominance of the Amhara. TPLF የሚያስበው የአማራ ዶሚናንስ ነው ማለት ነው። የአማራን ዶሚናንስ ነው የሚያስበው። The TPLF thought that the main problem of Ethiopia was the ethnical dominance of the Amhara, not the class differences like in classical Marxism. ይሄ ትንሽ አድ ያደርጋቸዋል ማለት ነው። ምክንያቱም ማርክሲዝም የሚያስበው በሌላ መልክ ነበር። if they were እንግዲህ ማርክሲዝም አይዲዮሎጂ ኖራቸው ያንን አልነበረም ማየት ያለባቸው። ምክንያቱም ማርክሲስቶች ያናልን ክላስን ነው ፕራዮሪቲ የሚሰጡት። So the TPLF on the other hand, the EPLF on the other hand, tried to lose this kind of ethnical thinking. What they needed was a unity among Eritreans, because both parties came out of the Tigrayans. This difference in thinking was a direct confrontation. Another problem in the early days of the movements was that they were not alone. The EPLF had problems with opposition that were fighting for power, and the TPLF had problems with opposition in Tigray. Yeah, ጀብሃ አለው ማለት ነው ኤርትራ። ስለዚህ የትግራያንስ አይዲዮሎጂ በኤርትራ ውስጥ አይሰራም። ምክንያቱም ኤርትራ ውስጥ እነኛ 40% ናቸው። የኤትኒክ ላይን ለኤርትራ ሊበሬሽን ፍሮንት አልተሸጠላቸውም። The TPLF found itself between the fronts. On the one hand, they wanted to stay in good relationship with their older brother. older brother ነምላቸው. On the other hand, they wanted to arrange themselves with other movements inside Ethiopia. This led misunderstandable and overlapping relationship. As the TPLF had to struggle with oppositions in Tigray, they cut off the military support for the EPLF. The EPLF reacted to this kind of breaking their trust by cutting off the biggest emergency route to Tigray in 1985. Also, because this happened in a period of famine, this led to a break of their relations. 3 years later, they arranged themselves again to marriage of a necessary. Both were in need of military support. The TPLF supported the EPLF in their struggle for independence, and the EPLF fought against oppositions. Together, they achieved what they were fighting for. 1999, the TPLF came to power. They restructured themselves into the EPRDF. The EPRDF presented the end of dictatorship and military regime. They proposed, at least officially, a new democratical Ethiopia, a government that accepts opposition, as it is government for their people. Okay, መጀመሪያውን እንትናቸውን ነው የሚያሳየን ሪሌሽንሺፓቸውን ነው የሚያሳየን።
እና በመጀመሪያው እንትን ላይ a government that accepts opposition as it is a government for their people. In the first period of power, የመጀመሪያ ፓወር የያዙበት ጊዜ እስከ ምን ያህል ዲሞክራቲክ እንደነበሩ ነው ማለት ሪላቲቭሊ። እና የቦርደር አርጊመንት ነበር። የባድሜ ጦርነት አለ። ስፔሻሊ እና የምንፈልገው ነገር ምንድነው ይሄ የሁለቱ የኤርትራና የኢትዮጵያ ሪሌሽን ፌል ማድረግ በተመለከተ ምንድነው የምናየው the conflict between the two states is not only an example of the failure of establishing a new state and peaceful relations, but also an example of failure of diplomacy on both levels, on the regional and international level. Of course, the main responsibility lies with the two parties. ሁለቱ ናቸው ሪስፖንሲብል ሊሆኑ የሚችሉት በእነዚህ ነገሮች ላይ። ግን ወደ ዋና እንትናችን እንምጣ። እንግዲህ the conflict between Ethiopia and Eritrea has its roots in their histories. The two nations were once very closely linked. Even today, the government cannot deny their same roots. One can say that when the Italians started the colonies, what is today is Eritrea, the basis for the conflict was built up. With the colonization of the Italians, Eritrea moved into a different direction than Ethiopia did. A small worker class was built up, and more importantly, a different identity was formed because of the different identity formed አድርጓል። Okay, the relation between the two countries was friendly, but with the occupation of the Italians, the dream of peaceful coexistence had come to an abrupt end. The Italian army, which existed of Eritrean men, tried to colonize Ethiopia. Before that outbreak of violence, the two countries agreed on a map that marked their borders. Today, Ethiopia argues that this አሁን ይሄ እንግዲህ አለ። ሌላው ደግሞ የከረንሲ ጉዳይ አለ። When Eritrea became independent, the situation changed. The first month, they were still looking for an harmonic cooperation, but their political strategy made it clear that each party went in a different direction. One of the most visible reasons is their economic relationships that become worse and worse. Eritrea wanted to act as independent as possible, but at the same time did not want to lose the market in Ethiopia for its products. ያው እንግዲህ ጣሊያን ኮሎኒያሊዝም የፈጠራቸው ብዙ ፋክተሪዎች ነበሩ አስመራ ውስጥ። ስለዚህ የእነኛን ሸቀጥ ሽያጭ ማርኬት ኤርትራ ትፈልግ ነበር። ያን አይነቱን ታይ እንግዲህ እንዲቀጥል ነው የምትፈልግ የነበረው። One of the most visible reason is their economic relationship that become worse and worse. Eritrea wanted to act as independent as possible, but at the same time did not want to lose the market in Ethiopia for its products. The EPRDF started a development program for the northern part of Ethiopia. The aim to replace the importance of Eritrean importers. አሁን በፊት እንግዲህ according to this article አብዛኛው ዲፔንድ ሆነው የነበረው ትግራይ ህዝብ ወይም የትግራይ ማርኬት ኖርዘርን ፓርት በአስመራ ውስጥ ባሉ ፕሮዳክቶች ነበር። ግን ትግራይ ውስጥ አሁን ፋክተሪዎች የተለያዩ እንትኖች ቢልት ማድረግ በሚጀምሩበት ጊዜ there is no need to go and buy ሸቀጦችን ከአስመራ ሄዶ ወይም አስመጥቶ እንትን ማድረግ አስፈላጊ አልነበረም። The more this difficult relationship became clear, the more the two governments started to block each other. When Ethiopia refused to deal in the new Eritrean currency, this came to a point which Eritrea did not want to accept.
both started to fear that the other wanted to destroy their future. They started to see the other one as a danger. The two parties that were once so closely linked became enemies. What followed was that the EPLF started to support opposition in Ethiopia, which were against the EPRDF, and the EPRDF, on the other hand, started to organize and finance opposition to the EPLF. The media was used for propaganda and is still used for that purpose today. አሁን የምናያቸው እንትኖች እንግዲህ በሁለቱም በኩል እንደኚህን ሚንሶች to achieve እንደኚህን እንትኖች to the end ተጠቀሙባቸውን ሁኔታዎች ነው የምናየው። EPLF started to support opposition in Ethiopia, which were against the EPRDF, and the EPRDF, on the other hand, started to organize and finance opposition to the EPLF. The media was used for propaganda and is still used for that purpose today. The creating of the enemy image of both sides was, in one way, wanted and appreciated. If a new government has a foreign enemy, the voices inside the country against the parties that govern it lose importance. First, the outside enemy has to be defeated. Then we can look patiently at the problems inside the own government. The war was used to keep potential oppositions down. To which existed is not really clear, but some opposition groups argue strongly today that the war was also used to reduce the base for oppositions by sending them to death in this war. One can read this kind of interpretation against the Ethiopian government on the Oromo website. Now, አሁን እንግዲህ ምንድነው እዚህ ጋር በመጀመሪያ ደረጃ ይሄ ዋሩ እንደዚህ አይነት ዋር ኢንተርናል የሆነ ኮንፍሊክታቸውን ለማርገብ ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። ይሄ ጠላት አለልከው ይታጠቀ እንትን ያለ ግንቦት ሰባት ከዛ ሊመጣልህ ነው፣ ሻዕቢያ መንግስት ደግሞ ከኢትዮጵያ አስታጥቀው ሊመጣልህ ነው እያሉ ኢንተርናል ኮንፍሊክታቸውን ለማርገብ ይጠቀማሉ። ጦርነቱ የሚነሳበት ጊዜ ደግሞ ያንን ለሌላ ፐርፐዝ ለሌላ ኃይል ምናልባት አጌንስት ጠመንጃውን አፈሙዝ ወደ እነሱ ሊያዞር ያለውን እንትን ኃይል ዳይቨርት ያደርግላቸዋል ማለት ነው። But because a government cannot say, well, we know war and don't think much of running a country peacefully, the two governments started to discuss on a different level. They discussed about a small part along their border. The biggest part was the Badime. ይሄ ባድሜ ነው እንግዲህ ባድሜን ጦርነት ማይተነዋል፣ ከነስኩን ማይተነዋል እና ቤዚክሊ አሁን ከናው እንትን እኔ አንደኛው እንትን ምንድነው ጀንዊሊ አድጀስት አልተደረገም ይሄ እንትን ወይም ሊደረግ ይችላል ብለን ከፖለቲሽያኖች መጠበቅ አንችልም። ፖለቲሽያንስ ማለት ሁልጊዜ ትክክለኛውን የሆነ እንትን ያመጡት። ሶ ኢኮኖሚክ ሪቫለሪ ነው። በተለይ ትግራይ በኩል ያሉት ቢልድ ተደረጉት ሰልፍ ነው እንግዲህ on Eritrean side and relationship anytime real independence ማለት እንግዲህ የራስን own currency ማምጣት ነው እና ያ ብሬክ በሚያደርግበት ጊዜ በሁለቱ መካከል ኦኬ ወደ ዋናው እንትናችን አንመጣ። ፕሮክሲ ዋር በተለይ ሰርድ ወርልድ ካንትሪ ውስጥ ምን አይነት መልክ እንደሚይዝ ለማሳየት ኢትዮጵያን የ1977 ጦርነት ማየት በቂ ነው። 1977 በኢትዮጵያና በሶማሊያ በኩል የነበረው ጦርነት የሶማሊያ ኤስኤልኤም የሚባለውን ኦርጋናይዝድ አድርጋ ሰርጎ ገብ በመባል ይታወቁ የነበሩትን ኦል ዘ ዌይስ ከአዋሽ ድረስ ነበር የዘለቁት። ምክንያቱም ኢትዮጵያ ትልቅ ኮንፍሊክት ውስጥ ነበረች በሰሜን የሚካሄደው ጦርነት ከኤርትራ ጋር። በመሀከል ሀገር ደግሞ አምስተኛ ረድፍ ተብሎ በሚታወቁት ያም አምስተኛ ረድፍ ይሉን ነበር መሰለኝ አይደል ነው ተቃዋሚዎች የሚያደርጓቸው በኢህአፓ
እና በሌሎችም ይደረግ የነበረ ትግል so for the intention በምታበቅ ጊዜ ሶማሊያ ኢንቬድ አደረገች ማለት ነው ኢትዮጵያ የኤስኤልኤምን ባካፕ በማድረግ ያ ጦርነት በየመን መንግስት እርዳታና ቢኮዝ አይዲዮሎጂያቸው ደሴም ነበር ከመንግስቱ ኃይለማርያም ጋር እና በኪውባንስ ካራማራ ላይ ድል ኢትዮጵያ ተቀዳጀ ማለት ነው እና በተለይ ለጦርነቱ ፕሮክሲ ዋር አንደኛ ምክንያት የነበረው የሶማሊያ ክሌም ታደርገው እስከ አዋሽ ድረስ ነበር አምስተኛ ስታር አድርጋ ስለዚህ ኦልሞስት እንግዲህ 700 ማይል ነበር የገቡት ማለት ነው so ከኢትዮጵያ ኢንተረስት ደግሞ ኦፖዚሽን የመጀመሪያ የኩልሚስ በመባል ይታወቁ የነበሩትን የሀርጌሳን እንቅስቃሴ በማደራጀት ሀርጌሳ ውስጥ በሰሜን ሶማሊያ ውስጥ ትልቅ የሲቪል ዋር እንዲነሳ ተደረገ ያ አልተሳካም በሁለተኛው ጊዜ የኢትዮጵያ ፕሮክሲ ዋር እንግዲህ የነበረው ከ77 ጦርነት በኋላ እስከ መጨረሻው ደግሞ መንግስቱ ኃይለማርያም እስከወጣበት ጊዜ ድረስ እስከ ሶማሊያ መበታተን ድረስ የነበረውን ታይም ነው ሬንጅ የሚያደርገው በዛ ጊዜ ሁለቱም ኦፖዚሽን ነበራቸው ለምሳሌ የቲፒኤልኤፍ ኃይል በብዛት ይንቀሳቀስ የነበረው የኤርትራ ነፃ ድርጅት በብዛት ይንቀሳቀስ የነበረው የጃራ የኦሮሞ እንቅስቃሴ በብዛት ይንቀሳቀስ የነበረው ሶማሊያ ውስጥ ነው on the other hand ደግሞ ጀነራል አይዲድ ይንቀሳቀስ የነበረው ኢትዮጵያ ውስጥ ነው ማሰልጠኛም ነበረው ድሬዳዋ ውስጥ ፋይናሊ እና አይዲድ የኢትዮጵያ የሶማሊያ መንግስት ተወክል ያደረጉ እንግዲህ ቻሉ የስትራቴጂ እንትን ምንድነው የኢትዮጵያ መንግስት የሶማሊያን ኦፖዚሽን በሚያሰለጥንበት ጊዜ ዊክ ሶማሊያን የመፍጠር ነው national interest rival በሚሆንበት ጊዜ either you have to create a weak nation or destroy that nation now there is no might አሁን አፎርቂ እንደሚያስቀምጠው ስቴብል የሆነች ኢትዮጵያ so on so forth ጥሩ አይነት ሪሌሽንሺፕ በመካከላችን የሚኖርበት እንትን ለመፍጠር አይደለም የምታደርገው ምንድነው historically ሆነ ያለን አገር either you have to destroy it or you have to make it a puppet ከራስን ጋራ friendly እንድትሆን እና this is your national interest ያ ነው የሚሆነው so በዚህ እንትን ውስጥ አክተር the main actor የነበረው እንግዲህ ኢትዮጵያ መንግስት ለሶማሊያ የዲፈረንስ በመጠቀም ወይም አይዲድን ትሬንድ በማድረግ he gave him enough power enough support enough to topple አገሪቷን ዲስቴብላይዝ የሚያደርግ እንትን እንዲፈጠር ነበር እንጂ all the way አገሪቷን ስቴብላይዝድ የሚያደርግ ነበር ዲስቴብላይዝድ የሚያደርግ ፎርስ ነበር የታቀደው ማለት ነው በዛም ምክንያት የተለያዩ ፋክሽኖች ተፈጠሩ then ሶማሊያ መንግስት ስቴትለስ ሆነች the last 20 years now over a million የሚሆን ህዝብ መሰደድ ለረሃብ ለስደት ለዚህ ለኦል ኪዮስ ትልቅ ምክንያት ትልቅ ሮል ተጫውቷል ማለት ነው ይሄ ፕሮክሲ ዋር so አሁንም ያሉት ሁኔታዎች ምንድናቸው ኢንተረስት አለ ኢንተረስትን አቺቭ ለማድረግ ደግሞ እነኚህን ኃይላት ይሄ ሪጂናል ፕሮብሌም ነው ምንም እኔ ኢሞሽናሊ ሪሌት ማድረገው ነገር የለም አንዳንዶቹ የሆነ አፒል ለማድረግ ይሞክራሉ ወገኖቻችን እዚያ ያሉት so on so forth yes I feel for that the main ደግሞ ኮዝ የሆኑት ነገሮች የኢትዮጵያ ውስጥ ያለ አንዲሞክራቲክ ሪጅም ነው ሰብአዊ መብቶች ይረገጣሉ የነጻነቶች ይረገጣሉ ዲስፕሌስመንት አለ all these violations ሼር አደርጋለሁ ከዛ ጋር ግን አሁን ምናያው ከዚህ ኢሞሽን እና ከዚህ ባዝ ውጪ ያሉትን ቲዮሪን ኢን ፕራክቲስ ነው ምናያው ማለት ነው ስለዚህ what is the main interest of the actors proxy war ላይ ያሉ ሀገሮችና ግሩፖች በሚልበት ጊዜ
ፕሮክሲ ዋር ላይ ያሉ ሰዎች ፕሮክሲ ዋርን ሰፖርት የሚያደርጉ ገቨርንመንቶች አቺቭ ማድረግ የሚፈልጓቸው ነገሮች አሉ ማለት ነው ጎሎች አሉ ከራሳቸው ቤስት ኢንተረስት which is obvious but to sell that best interest weapons አድርገው የሚጠቀሙባቸው እንትኖች አሉ እነኛ if they don't fulfill that process that promise then ሌላ ፕሮክሲ ዋር ደግሞ ይካሄዳል ማለት ነው discontinuation ነው የሚሆነው ምክንያቱም የሎንግ ሬንጅ ነው የሚያስቡት በተለይ ስትራቴጂስቶቻቸው እና የመጀመሪያው እንትን ምንድነው ከኢትዮጵያ ጋር በነበረው የጦርነት ሁኔታ ላይ ቲፒኤልኤፍን መፍጠር አስፈላጊ ሆኖ ነበር ማለት ነው ምክንያቱም ቲፒኤልኤፍ ከተፈጠረ then even TPLF የኢንዲፔንደንት የቲፒኤልኤፍን አፈጣጠር በሚሉበት ጊዜ even they were not agreeing ከአርቲክሉ እንደምናው they were not agreeing agree አላደረጉም ማለት ነው ሁለቱ አንደኛውን የሚፈልጉት ኢፒኤልኤፍ ከሚፈልገው ቲፒኤልኤፍ ኢትዮጵያ እንድትገዛ ነበር ትግራይ እንድትገነጠል ነበር why because Ethiopian government ካደረገች this is the same language yeah that was the strategy you know but plans went wrong I know ከእንትን ውጭ ይወጣል አንዳንድ ጊዜ ትግራይንስ ደግሞ ያው ሁለት ዳይስ ነው የተጠቀሙት ማለት ነው የቲፒኤልኤፍ ሴን እና አሁን በእነኚህ ሚንሶች ውስጥ ያሉትን የዚህ ፕሮዳክሽን ወይም የዚህ ዋናው ዓላማ this is exactly how politics plays ነው ፕሮፊት አይደለም የሚመጣው ፓወር ሞንገር የሆኑ ሰዎች ናቸው የሚመጡት is that something wrong ወይም በዛ አይነት ሁኔታዎች ኢንዶች አቺቭድ ይሆናሉ አይሆኑም እሱን ለእንትኑ ነው የምታወው we have to leave something የተወሰኑ ነገሮችን ደግሞ ለፐብሊክ ዲስከሽን መተው አለብን እነኚህ በደንብ መቀመጥ አለባቸው አሁን ሌሎችም ብዙ ፖይንቶች ሊመጡ ይችላሉ ኢትዮጵያኖች ምን ማድረግ አለብን እኔ እንግዲህ አንድ ኢትዮጵያ የማስበው በእኔ አይነት ጉዳይ በኢትዮጵያ አይነት ጉዳይ ላይ ሶቨረን የሆነ ስቴት ሆነ በኢትዮጵያ ኢሹ ላይ ሌሎች ሰዎች በተለይ ፖለቲካል ዲስኮርሱ ላይ ኢንቮልቭ እንዲያደርጉ አልፈልግም ዋይ ዩጋንዳ መጥቶ የኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ የሚናገር የሚጨማለቅበት ምክንያት ምንድን ነው for that matter ባዕድ ማንም ባዕድ ኢትዮጵያኖች የምታወቀው ምንድን ነው ማናቸውም okay the very accusation we have for this TPLF regime ኢትዮጵያን ባህር አልባ ያደረገ እንትን ነው ብለን one of the point ኢትዮጵያን ባህር አልባ አድርጎ ላንድ ሎክድ አድርጎን አስቀረን ነው አሁን አይነት ራሽናል ነው የምታመጣው እና አክሴፕት የማድረግ አንድ ወንድማችን አርጊው ሲያደርግ ምንድን ያለው I think this guy never been in principle እና ምናምን ላይ እንኳን ነበር አይደለም ግን the means justify the end ምናምን እንደዛ አይነት ነገሮች አለና I wonder so ምን ማለት ነው you know person which you know ethically mention ማድረግ ቢያስፈልግም ሰርቫይቭ ለማድረግ ወደን ለመሙላት ሌሎች ነገሮችን ለማድረግ you did everything you know በደም ተጨማለክ so on so forth so right አሁን ደግሞ ኢትዮጵያን for sale ሌላ አርጊመንት የሚመጣው ነው what about if they were in Uganda what about if they were somewhere else what about if they were in somewhere else ይባላል ብዙ አይነት አርጊመንት በዚህ አሰምታይ ማነሳት ይችላል ምክንያቱም
ፕሮባብሊ ዚምባብዌ ውስጥ ሆነ ከዚምባብዌ ውስጥ ትሬንድ ሆነ የምትመጣው ነገር ሴም ሂስቶሪካሊ ኖሜስቲ ክሬት ካላረኩ ለምሳሌ ሳውዝ አፍሪካ ውስጥ ትሬንድ ሆነ ሺፕ ብታረግ ነው ብለህ አርጊመንት ማንሳት ይቻል ይሆናል። ልጅት የሆነ አርጊመንት ማንሳት ይቻል ይሆናል። ወይ ደግሞ አቶ ብርሃኑ አድሬስ እንዳደረጉት እኛ ያን አይነቱ ማንዴትም የለንም ያንን ለማድረግ ሰውን። ስለዚህ እኛ ኢትዮጵያ የኤርትራን እንትን ኦፕን የተውነው ነው ያሉት። ወል ግን አሁን እሳቸው ረን በሚያደርጉት ሚዲያና እነኚህ ሩሞች ውስጥ ሌሎች ኢትዮጵያኖች ለምን ነው መናገር የማይችሉት እነኚህን አይነት ኮንሰርንስ? ታውደስ እንግዲህ ዛሬ የአየር ኤርፎርስ ኮንትሮል ሳናረግ፣ ዛሬ የምድር ጦር ኮንትሮል ሳናረግ፣ ዛሬ ምንም አይነት ፓወር ሳይኖረን ኤክሴፕት ፕሮክሲ ዋር ለማድረግ somewhere and then bunch of medias እንዲህ ሰዎችን ፍሪደም ኦፍ ስፒች ሳንክሽን ለማድረግ ቻለበት ምክንያት ነገ ፓወር በምንይዝበት ጊዜ what is the guarantee different opinion ያላቸው ሰዎች ሊታሰሩ የማይችሉበት ሊሰደዱ የማይችሉበት ሁኔታ ምንድን ነው? ምክንያቱም እናንተ ረን በምታደርጓቸው ቻት ሩሞች ውስጥ ሰዎችን ባን ታደርጋላችሁ፣ ሰዎችን ሬት ትሰጣላችሁ፣ ሰዎችን ፕሮሲኪዩት ታደርጋላችሁ፣ ሰዎችን you label them names። ይሄ ዋር ነው በራሱ። you label them that they are this ወያኔ ነው እንደዚህ ነው ምናምን እያላችሁ you play all the dirty games. Well, let the world knows I've never been ወያኔ እና በዚህ መልክ ነው የማየው። ዲስከሽን ምናልባት ሄልፕፉል ይሆናል ብዬ አስባለሁ። and that's the main goal። ኢትዮጵያ ፎር ሴል ልትሆን አትችልም። this is instrumental ነው በቃ በፕሮክሲ ዋር ኢትዮጵያ መንግስት ኦርጋናይዝ የሚያደርጋቸው ፖዚሽኖች አሉ። የራሱን ኢንድ ጎል ለመምታት ኤርትራ ውስጥ ያሉት ሁኔታ ዲስቴብላይዝ ለማድረግ የኤርትራ መንግስት የኢትዮጵያ መንግስት ዲስቴብላይዝ ለማድረግ የሚጠቀሙባቸው እንትኖች አሉ። no matter how you sound democratic, you are an instrument for that purpose። የፕሮክሲ ዋሩ ሪዛልት ናቸው ማለት ነው። ከሪጂናል እንትኑ ውጪ ከተማነው ቲዎሪ ውጪ ሌላ አይነት ሁኔታ መፍጠር አንችልም እያልኩ እንግዲህ ታንኪዩ ስላዳመጣችሁኝ እያልኩ በዚሁ እንትን አለው ማለት ነው። ታንኪዩ ያ finished my friend. Yeah, finished. He edited, so I don't have to worry.